My beautiful people, on today's trending gist, say the God of Queen May Edochie is at the throne. My people, Eroi, the God that seeth Queen May Edochie. Now, don't already know say with wetin we dey hear on social media right now, say Juju Austin and Yul Edochie, they dey run kitty kata kata because of the kind thing wey they already dey pass through. So we dey for this social media the other day. We come dey hear say Yul Edochie PA dey talk plenty plenty things concerning Yul Edochie. And as this in PA come talk, say a lot of people come begin dey blame the PA. Say shey the PA dey hear wetin we dey see for social media. Say why im go chook head for where Yul Edochie and Juju Austin dey. Na like this a lot of people take dey react. But we come know say in this life, say no time dey late for someone to realize their mistakes. Na why in this life, there is always a chance for second chance. Understand? There's always a need to give people second chance. So this guy, as he come begin dey talk, like me now, I don already give am that understanding say maybe na so God wants am for am. Na why God come comot am from the hands of Juju Austin and Yul Edochie. So he come now begin dey talk plenty plenty things on how they take get agreement initially, which Yul Edochie didn't keep to it. And Juju Austin come still carry in yama yama character, come begin dey do this guy plenty plenty things, a lot of pepper for this guy life, understand? So tey he no dey give am food. So tey he come now make the children wey she born with Mr. Obasi, as they don already grow, understand? Say those children go dey prevent this boy from even drinking water. This guy now come open mouth, come dey talk say the children, the girl wey Juju Austin born for Mr. Obasi, im name na Martha. Say Martha no dey give am food. Say Martha dey do am this one, Martha dey do am that one, according to wetin im come out come begin dey talk. So as that thing wey im dey talk come now begin dey go viral, a whole lot of people come begin dey pick interest for where the former PA of Yul Edochie dey. So tey the guy come out that period wey im talk that, they come dey tell us say people come dey call am for work, like people wey dey act movie. They come even give am one role to play, understand, on one particular movie. Yes, so the guy confirm am. Im go live on im live video. Im come tell us say the hair wey im make right now, say that hair na because of person pick am, make im play one particular role. Im come dey confess say people come begin dey find am. People wan hear im story. Say people wan confirm whether that thing wey they dey hear, that thing wey una don already hear, whether na true or whether na fake gist e be. People wan make e come from im mouth. They just wan confirm am. Others, they even dey go ahead, they send message to am through DM, because the guy talk say, "Send message to me." Na wetin the guy dey talk. Say if you send message to am, im go tell you, im go confirm am, im go tell you say this thing na true. If you want live video, im go also come out for live video. Anything wey you want to say wetin these people do am, that is Yul Edochie and Juju Austin do am, eh? Say im man no go even gree to shut im mouth up. Say im dey ready to kpai for this matter. Ah ah. So as the thing now dey go viral, e be like say Yul Edochie don listen to im voice note, because the guy released a whole lot. He released the chat, even pictures. And I know say he wan prove to people say he sabi Yul Edochie. So the thing come make am go, you know, go dey bring out any evidence to prove to people say, ah, he sabi these people. And he come confirm say he man live with Yul Edochie and Juju Austin for one full year. So the guy sabi Yul Edochie and Juju Austin more than people can ever imagine, my people. So as a matter of fact, oh, wetin we come dey hear as we wake up this morning, today being the 7th of October 2024, my people, I dey like to call date most times so that una go take note based on wetin dey trend right now, so that next week, next time una play this video, una go know when this particular thing happen, my people. So we come dey hear plenty plenty things, oh. Say the guy come begin dey release another thing, dey show us again. Say make we look, oh, say Juju Austin and Yul Edochie dey come after am, my people. Before we carry matter dey go, before I begin dey show una plenty plenty things, oh, based on wetin we dey see on social media right now, make I hail una small, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, guys, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on so that once I post my videos, you will get an alert. Then, if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page, and this also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, no be small matter. As I dey tell una, I say make I hail una small, my people. They come dey talk say Juju Austin carry a hand for head, oh. Come begin dey cry o, dey talk plenty plenty things. As dem come begin dey pressure this guy, you know, begin dey call people wey know this guy. Even so tey dem call him pastor, dem call him mama, come begin dey tell this boy say make him back out for where dem dey o, my people. Dem no still stop at that o. Una remember the first time wey I carry this guy gist, understand? I come dey tell una say this guy get pikin. And e get one of the picture wey him ma carry him pikin. Him own page, my people. And as a matter of fact, Yul Edochie and Gigi Oston even know say this guy get pikin. Even when dem dey live with this guy, dem no dey give the guy money, according to wetin this guy talk. Say the two work wey him do for them, say dem no give am shembai, dem no give am shishi at all, at all. So dem even know say this guy get pikin. And right now, dem don already carry that him pikin. Dem come begin dey tell am plenty plenty things o. Come dey threaten am, come dey tell am say if he no back out from where dem dey, say dem go make sure say that him pikin wey him carry, dem go make sure say dem give am black and blue. Dem no still stop at that o. Dem still carry matter, come begin dey tell the person wey born pikin for this guy, wey be the baby mama of this guy o. Come dey tell am say make dem tell the guy o, make him comot hand. Say make him comot hand for where dem dey o. Gigi Oston no wan make the guy begin dey talk plenty plenty things o. And this guy come carry cry come out for social media today o, with the chat wey him get with people wey dem don already give message to give to am. Come begin dey present am again. Dey say make we look. Say wetin dey happen right now be say dem dey find am. Say Yul Edochie dey tell people say make dem tell am, make him begin dey comot hand for the matter wey him believe say him get with them. The guy dey talk say as matter be o, say him no go comot hand for where dem dey because dem no keep to the agreement, as I don already mention to una. The guy talk say he edited two movies at least for them. Say all those dance wey dem dey dance for social media, all those Isimili dance wey dem dey dance outside, na him wey be Austin. Him name na Austin o. Na even Gigi Oston, you know, namesake. But Gigi Oston, that thing no even melt her heart. As I dey tell una say even as this guy dey answer the same surname with Gigi Oston, say he come confirm say na him dey snap them almost all the pictures, even the videos wey dem dey dance, but dem no pay am anything, even to give am food. So tey if he wan comot, as big as the guy dey, understand, dem go tell their gate man for their estate make him no gree make the guy pass gate. Una dey see that kind thing? Say at times, if the guy come back late, maybe him go one business or the other, because as him dey there, dem no dey give am money, dem no dey even take care of am. E come begin dey find money, dey go meet people outside the estate to collaborate with them because of the skill wey him ma get, because him ma na video editor. Him ma dey, you know, he know a lot of things when it comes to editing, understand? So because of hunger, him go like to go outside to check whether him go fit get luck, get people wey him fit work with. Say if him comot that comot wey him go comot, say at times dem no dey open gate for am, dem no dey open door for am. My people, no be small matter. This guy talk, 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 so tey him come begin dey cry. Him come begin dey send out voice note. The time wey him come dey cry, dey send Yul Edochie voice note. Dey tell Yul Edochie say make him look wetin dey happen for Abuja, because that time Yul Edochie travel down to Asaba where him dey act movie. So Gigi Oston no gree give am food for 4 days. Say this guy dey go toilet, dey drink water from tap. Say even water to drink, dem no give am. This guy come send voice note give Yul Edochie, explain the situation of wetin him ma dey pass through. Dey tell Yul Edochie everything wey dey happen for Abuja. Una know say Yul Edochie listen to that voice note. Yul Edochie didn't, una dey hear me so, didn't call this guy back, didn't console this guy, didn't even call Gigi Oston to even give this guy food. Understand? Later, later, dem come dey tell am say, if him feel say him big, say if him feel say him no go fit stay with them, say make the guy go out. Say anytime wey dem need am, understand? Say make him leave that house wey him dey live with them. And whenever they need him services, they will now invite him. My people, say no be small matter o. And una know already know say this guy was not living in Abuja at all, at all. Say he came to that Abuja because of Yul Edochie and Gigi Oston. And as dem come now, dey tell am say make him go now, dey find where to live. Ah, ah, my people, dem know say this guy no get anybody for Abuja. Dem come now, dey offer am say make him go find where him go live. Say if him dey live there, if they need him services, they go now call am. My people, no be small matter. So as they don already find way to comot the guy from the house, and the guy no know where him go begin go, because him dey work for Lagos State, and the work wey him dey do, they dey pay am small small money. At least e better pass when him dey live with Yul Edochie and Gigi Oston. The tactics wey they now use, you know, to take the guy out of the house na like this. Say this guy, at that time wey him call Yul Edochie, Yul Edochie come now tell am say make him come down to the eastern side, as in the place where him dey. The guy come pack him bag. believing that Yul Edochie get work for am. As he leave that house, he come say, okay, make him now go to their Benue State. The guy is from Benue State to gather more of his things. Understand? He no know say they just wan use idea push am comot for that house. My people, no be small matter. Immediately he leave the house. Na like this, they come block am. Yul Edochie blocked him. Juju Austin blocked him. And that time, he don already dey their village. He no know where he go now take begin again. Even money to take, you know, make some movement to look for where to stay for the meantime. Even the pikin wey him born, wey he no dey send money. Ah, ah, my people say the story plenty. Na why this guy dey fight anything wey he know. Understand? To make sure say he go do the wetin go pain them. And now those thing wey they dey send give am right now. Understand? Those threat wey they send give am, say make him comot hand for where dem dey. The guy come already release the several chat o, because right now him dey talk say him dey fear for him life. Say him dey fear. Say him dey fear. Na so him talk. Say him dey fear. Na why him come begin dey speak out right now, my people. And as a matter of fact o, as I hear am, I say since we don already follow up with the gist now, make I carry am come give una, make una carry una eye see wetin we dey see, my people. No be small matter. So my beautiful people, na wetin dey trend o. Na here I go stop. Do have a nice and beautiful day, my beautiful people. Bye.